Apha ke sicelwe uba sithini? Sisombulule ulog onebase engu-5 ka-x to the power 3. So ithetha ukuthini ke le nto? Ithetha ukuthi le nto singayibhala ngolunye uhlobo oluhlukileyo kweli lolu. So ke sizama ke ngolo hlobo ukuyenza ibe lula kunale ndlela iyiyo apha. So ke xhomekeke kuwe ke uba ufuna uyibona njani ngoba ilula, kodwa mna ndingayicinga ngolu hlobo endizayibhala ngalo apha. Uzukhumbula lokuba sinolog ze sibe nebase mhlawumbi engu-x, x of okanye x ka, ndifuna uke ndicinge amanye amagama ke sinowabeka. So log x of y to the power z. So loo nto ifana nqwa nento yoba sibhale u-z ze sithi aphindaphindane no-log base x ka-y. So yinto enye ke le, kwaye ngomnye imithetho yee-logarithms ebaluleke kakhulu uba xa kukho into ulog onebase onento enepower, usenothatha laa power yakho uyise ngaphambili, uyiphindaphinde nale nto esiyibekileyo apha ngemva. So nalapha ke singenza into kwakufana nqwa nale ndigqiba uyicacisa, kodwa ke ndiza kucacisela ke ekugqibeleni uba kutheni le nto mhlawumbi isenzeka elolu hlobo. So if senza loo nto ke nalapha sizobona uba sizawuba no-log base 5 of x to the power 3. So nantsi kaloku exponent apha le ndirhenqele njengala z besimbhale phaa. So into esizawuyenza ngoku le nto izofana nqwa, izofana no-3 kuba kaloku uzisa i-exponent ngaphambili uze uyiphindaphinde ngolog base 5 ka-x. Yabona ke ngolu hlobo ungabe uyigqibile ke ukuphendula umbuzo okumila kulolwaa hlobo, kodwa ke ndiza kucacisela uba kutheni le nto lena mhlawumbi isenzeka ide ibe lolu hlobo olunje, apho sithatha i-exponent siyizise ngaphambili. Ndiyathemba uba noko usawundiva kwangoku. So sizama ukucinga ke ngokuba kutheni le nto ke ngoku isenzeka ngolu hlobo. So masithi ke mhlawumbi masithi ke siyayazi uba ndizama ukucinga ke ngoku uba sayibeka njani. Masithi ke siyayazi uba u-A to the power B ulingana nqwa nobani? No-C. So if uyayazi kaloku loo nto uzokhumbula uba ngolu hlobo ibhalwe ngantoni? Ngokwe-exponent. So xa ufuna ubhala le nto ibhalwe apha ngokwee-logs okanye ngokwee-logarithms, so ungakwazi ukuthi log base A ka-C ulingana no-B. So ithetha ukuthi u-A simonyusa ngabani ukuze sifumane u-C? Simonyusa ngo-B ze sifumane u-C. So u-A umonyusa ngo-B ufumane u-C. So ndiyathemba iyavakala ke ukuzotsho ngoko. Ngoku ke masike sithathe la macala amabini siwonyuse mhlawumbi ngo-D. So ndizayibhala apha ecaleni, sizawunyusa amacala wakhe amayi-2 uwonyuse ngo-D. So sizawareyisa ngo-D, so izawuba ngu-A B ulingana noba no-C. Ze sandule ke ngokuba sibhale nje laa nto, ze sandule sithini? Sonyuse amacala amabini ngo-D. So sizoreyisa amacala wethu ngo-D. So sizawuba no-A B to the power D. Ndifuna nje usebenzisa ke oonobumba abancinci. So izawuba ngu-A B to the power D, ze nalena sinyuse ngo-D. So uzokhumbula ukuba izinto ziyalingana, so noba ungazonyusa mhlawumbi ngepower enye, ithetha ukuthi zisalingana. So asitshintshanga nto apha. So into esiyenzileyo nje kuba sizonyuse ngo-D. So eyona nto ungayiqaphela apha kukuba singakwazi ukuthi singakwazi usebenzisa intoni? I-exponent ii-properties ze-exponents okanye imithetho okanye imigaqo ye-exponents. Sithi u-A to the power D, singakwazi ukuthi u-A to the power B phindaphinde ngo-D. So izawuba ngu-A to the BD power. Mandike ndiyibhale apha ke uzoyiqonda kakuhle, ndiyibhale ngomnye umbala. So sizawuba nobani apha? Sizofumana uba sizawuba no-A to the power BD, kuba kaloku sikhumbula uba siphindaphinda ii-exponents zethu eziphezulu. So izolingana nobani? No-C to the power D. Ke ngoku into esizawuyenza apha, uyaqaphela xa sizoyibhala Ngokwee-logarithms sizawuthini? Sizawuthi ulog ka-base a ka-c to the power d olingana no bd. So umonyusa ngabani u-a ukuze ufumane u-c to the power d? Umonyusa ngo-bd. So ithetha ukutsho ke loo nto. So sazi ntoni ngo-b? Siyamazi uba u-b yile nto ilapha, ngu-log base a of c. So sawuthatha le nto ke siyoyifaka endaweni ka-b. So singayibhala ke le nto ngoba ngu-db. So sizofumana u-log base a of c to the power d ilingana ke loo nto nobani? No-db okanye bd. And uzukhumbule kaloku u-b ebengubani? So izoba ngu-d phindaphinde ngo-b. So u-b usengulaa log base a of c. So yiyo ke laa nto uyibhale phaa. So into esenzileyo ke kuba siguqule umthetho we-exponents. Ngoku uyayazi ke laa nto uba isuka phi. Masithembe ke uba uyifumene.